Al abrir el tanque de gasolina suena como si se desinflara. Ese ruido no es normal. Indica presión excesiva por una válvula de purga obstruida. Este sistema EVAP evita que los vapores de combustible escapen al aire. Si la válvula está tapada, el tanque acumula presión o vacío y puede causar fallas en el motor, mal rendimiento o luz del tablero. En este caso, la abrí, la limpié con limpiador de contacto y la reinstalé. Ahora, al destapar, ya no hay ruido. El sistema respira bien. Si quieres aprender cómo revisarla y limpiarla paso a paso, comenta Mecánica. Sígueme y haz clic en el enlace de mi biografía para más detalles e información.